atakhala pansi kumatsatira zonse zikuchitika mkati mukudzera pakanema kunja kuseri kwa holo imeneyi. Komanso kuonanso pano Brian panalinso kuti pali anthu ambiri apanja penipeni pa auditorium, komanso kumeneku kukapaki kunalinso kuti kwadzaza ndithu anthu kubwera pamalo ano. Ndiye kukamba nkhani ya kuwaperekeza Mutharika ndithu akunena kuti sofa pa makandidates onse amene afika pamalo ano Mutharika anabwera ndi khwimbi kwa basi. Kafe Maulidi kutilankhula live kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center. Galimoto imene akwere Professor Arthur Peter Mutharika ndi imene ya mtundu wa Cadillac, ndipo ndi galimoto ya mphamvu kwambiri. Akuyendera mofewa ato Eeeh. Galimoto ya mphamvu yosamba sizoendera nyamata izi zanthu akula nzakwa America zakwa America izi paja munali ayi koma IPM anakhala ko 40 years kumeneko mlango pita 3 weeks ndama zikonda anapita Thailand baje 3 weeks chabwino apita Mutharika kulankhula tipereke mkatimu. It's finished. It has been approved by National Planning Commission. We are ready. It's just a matter of time. Put it down the Zama primary, letting and try Italy and so forth. But it's ready. Mweona with Gatusa. Mida compare manifesto ena ni yacho. Muzazi wa kuli yacho ni people centered. Could focus on development of, you know, listen to me. Your Excellency, Zinanga ni Robert Edward, kujogera ku Lunta TV. I can hear you. Zinanga ni Robert Edward, kujogera ku Lunta TV. Yes. Bungu la Mama Electoral Commission la kazigika polimbikitsa makandidate kuti muonetsetse mtendere komanso kuti kampeni ikhale ya mfundo. The Malawi Electoral Commission. Can you stand where Mr. Banda was? Okay. I can hear him very well, but I can't hear you well. Bungu la Malawi Electoral Commission la kazikika kuti makandidate mulimbikitse mtendere pa campaign. Mawu ano kwa anthu okutsatirani poonetsetsa kuti kukhale mtendere nthawi ya campaign komanso kudzaponya chisankho ndi otani. Can you explain to me what you said? Yeah. Iya wene wasimama kula nawe ya. Mawa akubera ni ndani mawa. Kuti mawa tuoneka Mawa kukubwera I think atupere muluzi. Mawa kukubwera atupere muluzi I think. Oyambirira. Koma akuchita cheki koma I think Mawa akubwera koyambirira ndi atupere muluzi. Ndipo masanawu akamaliza apita Mutharika kukubwera ndithu Tobias amenewa anasankha kale running mate wawo. Akulu ena Brian mwina ticheze nawo. Akulu ena akubwera ti yankhule nawo. Akondwa nakumwa kwera somawa. Mawa Saturday kuli akondwa nakumwa kuli Cosmas Felix Chipoja. Nimafuna ndingo yankhula ndi honorable mwanamveka ti live pa Times Television. Running mate wakuponyani. Tikanaka tose running mate. Tiba ambiri mukandina president watu waja kuti anena kusankha munthu mmodzi. Andasankha Dr. Jenny Ansah. We are all happy. Maira ndira bwanji ya Jenny Ansah. Imeda ira ndira. Nimakuonani mnakanga ndi mnajita. Yeah, balibe. Nimakuonani. No, not me. Not me. Nimakuonani ndada. Ni support her. Odiwo atani akita ndwi. Balibe. Ndiye sife ya. Ife yote nambia kuti za support Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso choice timenanga sange tiki supporta. Mungani na president ya choinga chatu ndioti pa 16 September tileweso mboma anditio wadi mboma faja president tatu komanso arandi metatu ndithu so zimene zisizigawanitsa chipani palibeso ya palibe ndituli ali muto koma maufuna running mate aiso zabwino zonse mwanamveka amene ndi walemekezeka bambo honorable mwanamveka tikuyembekezera president former president
Mutharika kuti afike pano. Chitetezo nchachikulu chulu tangotionetsa mmene pandandira apa in terms of security. Security ndi yayikulu kwambiri kuonetsetsa kuti Professor Arthur Peter Mutharika akutetezedwa. Timakamba za mawa. Likuoneka bwanji mawa? Tinakamba kuti mawa imene ili loweluka kuli atupele muluzi amene ndi United Democratic Front, then akondwani na nkhumwa PDP, komanso kuli Cosmas Felix Chipojola amene wandi independent amene wanda Saturday. It's another busy day tomorrow. Yeah. Mudi anthu ikuoneka bwanji pano kuyerekeza ndi mmawuti Wanda Msisi? Zikuonekabe kuti anthu anali ndi expectations yokuti aone kuti running mate akhala ndani, ndemene aonera anthumu pali mixed bag. Mixed bag in terms of reaction yawo. Ena akoza kukana Brian kuti ine am okay, koma even mama yankhula Mutharika amwena mveka kuti ali okay inde kuti not me iwo samba chulidwa apo nawo pamodzi amene akatha kusankhidwa, koma makamaka kwa amene amachulidwa kuti akoza mwina kukhala running mate, ayi ndithu nkhope zimayankhula kwambiri kuposa pena mawu. Action speaks louder than words, you know. So kwandifunsa ine Brian ena akhumudwa ena akhumudwa tinene zoona timanena aso apapa kuti I think masiku akamapita zitipasa zochita Malawi for the next 2 weeks kuti tione kuti anthu akupanga bwanji in terms of maujeni amene wawa. So mwachidule Brian polowa energy idali very high, potuluka apa mabatire ena ndithu afokako ikulirabe wireless, koma siku menya mwana sikudidimula amene madidimulira kafe Maulidi. Wanda Msisi kuti polowa wireless imayimba ndithu bwino, koma khanga pano yatayamphamvu pang'ono. Nzoona zuli ndipo ndizoona ndingopereka chitsanzo kuti mpando umene wakutsogolo akuluakulu ake panali Alfred Gangata amene ndi vice president Central Region, panali Joseph Mwanamveka Southern Region vice president, panalinso Bright Nsaka anakhalanso pompo ku Eastern Region vice president, panalinso Amelina Vita director of women akutsogolo tukumeneko. Koma nthawi imene Peter Mutharika amalengeza za running mate ndinayimira kuti ndikaonetsetse reaction yawo ndiyovuta kuifotokoza. Si anthu Agangata ndiye naonetsetsa anali busy pa phone basi ngati sizikuwakhudzaso zikuchitika mkatimo, nde reaction yawo sinali joti anthu kuyimirira kumba manja kuti it's something they were expecting. Ayi, kunali kuti basi palengezedwa zinthu anthu anangokhala ndi nkhope yoti sungachite read bwinobwino kuti amaganiza chani m'mitu mwawo pa nthawi imene. Wayana ndimafuna kuyankhulako za speech ya Mutharika inali yabwino kwambiri kwa ineyo, naona kuti inali yabwino, koma atamaliza ena anayimirira ena anangokhala pansi. That should tell you answer limene anapereka Wanda Msisi akunena kuti mixed reactions. Kwa ine naiona ngati inali speech yabwino, chifukwa choyamba anafotokoza zonena kuti akufuna kuti ayime kupulumutsa Amalawi ku mavuto amene alipo. Kenaka anasapanganso justify kapena kuti kufotokozera chifukwa chimene asankhira Mai Jenansa. Anafotokoza kuti Mai Jenansa anayendesa chisankho chimene iwo mkuchiona kwawo was the best election according to observers osiyanasiyana chimene chinachitikepo pa dziko lonse lapansi. Ndi anakambanso za criteria kapena kuti ndondomeko zimene iwo amayang'ana. Anakambapo ndithu za maturity, anakambapo ndithu za experience, anakambapo za munthu amene amakonda dziko lake. Zonsezi amafuna kusimikizira, komanso anayankhulapo mawu aja ochenjeza kunena kuti ayi inu amene simunasankhidwe dziwani kuti timangosankha munthu mmodzi at one time. Mwina tiyankhule motero nthawi kano Peter Mutharika akhale akutuluka mu holomo nthawi ina iliyonse kandege ukuluka kauje ka drone, nde anthu afuna kuti akaoneseka drone iko kuti asangalala ndi amene tikumva ndithu anthu amene akunyadira Panja pa Brian. A former president akutuluka tsopano, ndikuona Secretary General Peter Mukito akutuluka, ndiye kuti mukatimu zapsa ndithu. Mwina tingolankhula pang'ono ndi
tingolankhula pang'ono ndi tingolankhula pang'ono ndi Secretary General. Mwaona bwanji mwambo waenda bwino kwambiri. Tithokozenso kwambiri masupporters athu amene anabwera komanso nafuna kwabwino amene anazakhala Jane Answer mwalandira bwanji amene atalandira ife pano timalandira aliyense komanso kubwera kwawo tikupira kuti ndi mphamvu kwa azimayi. Amenewo ndi Secretary General achipani cha Democratic Progressive Bambo Peter Mukito. Posachedwa pompano Peter Mutharika akhale akufika. Ndithu ndi Brian anthu kutuluka ndithu mchipinda chimenechi. Achipungu nkhope bwanji kodeka yakhumudwa. Ndingakhumudwa mwana wa tati. Inagwa nkhope. Inagwa nkhope. Ndasuka 5 o'clock ndi njala mbwe. Bwana atibweresera bombe amene tikuita naye pachani pano pa September 16. Nanga akuluakulu nkhope zimakhala zakugwa bwanji. Akulu kweke ndani. Ine si wankulu ine. Ine si wankulu. Kodi Brian ndikape. Nimaoneke. Ndi munthu mmodzi amene anayima pa standing ovation speech itamaliza anzawo anakhala basi koma iwo anayimirira. Ineyo ndi adati ndi mapenate basi. Nitu Brian. Ndatokoza. Amenewo ndi Chimwemwe Chipungu mmodzi mwa akuluakulu chipani cha DPP. Fetu tili wokondwa kwambiri chifukwa ngati chipani timayembekezera nthawi ngati imeneyi. Nthawi iyi yachitika bwino kwambiri chifukwa president wathu waonetseratu poyera kuti ndi mmodzi amene akulimbikitsanso gender muno m'Malawi. Ndi zimene zachitika pano zatilimbikitsa kwambiri. Mukati muone ambiri muno m'Malawi ndi azimayi. Pamene atenga mzimayi kukhala ngati running mate wawo ife tasangalala nazo kwambiri. Simafuna ajabi. Iyayi ajabitu ndi mwana wa Profesa Peter Mutharika. Chiganizo chimene amapanga kholo ife timongokhala kulimbikitsa chiganizo chimenecho komanso kutsatira chiganizo mwakuti panopo ifeyo ndife okondwa chifukwa akamati loyote imafunika kuti chimene wapanga wamkuluyo inu muchitsatira chimenecho komanso mumthandizire kuti vision imeneyo ioneke ikwaniritsidwe. Mwauza zotani anzanu amene akukumverani kuchokera kumpoto? Amenewo atsatire zimene zikuchitika pano komanso ngati amakonda Profesa Peter Mutharika ndoti ifeyo tsopano titsatire vision ya Profesa Peter Mutharika. Tathokoza kwambiri. Charles Nchacha ndi mmodzi mwa akuluakulu achipani cha DPP ku chigawo chakumwera. Mwalandira bwanji Jane Answer? Ayi tawalandira. Kodi ndiye running mate simafuna? Iyayi kutoko maliramu nakonzeka lero komano mwayi tithokoze kwambiri kuti chisomo cha mulungu akakuyika manja iweyo umazakhala pamenepo chifukwa mulungu ndi amene amasankha. Koma inu kulalata simukakhala running mate kulala. Ndine mbusa masiku ano. Ndine bishop. Nditu. Tikuyembekezera tikhale tikulankhula ndi Profesa Peter Mutharika pa window pa atisitsira window. Tikhale tikulankhula ndi Profesa Peter Mutharika pa window pa ndiye mukuonera kanema wa Times kuchokera kuno ku BICC. Profesa Peter Mutharika akwera tsopano mgalimoto lawo tiyankhule nawo pang'ono. It's been a long day, Your Excellency. Congratulations for presenting your nominations this morning. How are you feeling? Very well. Excited by the crowd. I'm excited by the excitement. What prompted you to choose Dr. Jane Answer as your running mate? As I said, first of all, I want somebody who can help me to govern this country. So I want somebody
where we are going now, this country is destroyed. And I want to appoint people who have ability, technocrats to rebuild this country, not just for appeasement. Now, I've worked with her for a long time. I was Minister of Justice when she was Attorney General. So we wrote together a lot of laws together, like Credit Reference Bureau, for example, National ID, we started together. And so besides, she's a person of great integrity, a great believer. I don't know if you know that, but she's also a bishop in our church. And she's a woman of great integrity and God-fearing person and cares about people. So I wanted somebody because I think where we are going, we need to have a government that cares about people. You also talked of others who were giving you pressure. What kind of pressure were you receiving? Those who wanted to be running mates as well. Oh, but there can only be one running. I know, but you know what it's like. I mean, everyone wants something, wants this thing, and so people, sort of try to approach you through maybe third parties, and so that kind of stuff. But it's normal. It's normal. But as I said, I want to have to appoint one person. How united is the party today? I don't know after this meeting, but I think it's united. It has really been united since all those other people left. It really has been united. The camps are really gone, and although there are also aspirants, people who wanted to be running mates, so there was that, but that's just competition. Very lastly, are you optimistic come 16 September you're going to carry the day? Oh yeah, absolutely. No question about it. No question about it. No question. We wish you well, Your Excellency. Just make sure you cover us properly. Yes. We'll try our best. Good. We wish you well, Your Excellency. Thank you very much indeed. Amene ondi Professor Arthur Peter Mutharika kutia nkula pano pa Times Television akuti awina pa 16 September. Bambo Jisare alipompa nonso. Amakanga di safunola. Amakanga di safunola. Akangada.